Mbuo aengx mingh 28 zaang aqv. Ninh nyei pin-sou 229 pin saauv mienh. Ih ga'ndiev nyei zaang yiem naaiv 28 zaang da'yietv yiemc. Ninh nzaangc hlo nqorngv hnoi-hnoi ziec nyei ga'naaiv beiv mangc cuotv I^yipv. 29 zaang 38 yiemc taux 46 yiemc. Da'yietv yiemc, Ziouv gorngv mbuox Mose, da'nyeic yiemc, Oix zuqc hnangv naaiv nor paaiv I^saa^laa^en Mienh mbuox ninh mbuo, oix zuqc ziux dingc daaih nyei ziangh hoc dorh nyanc hopv daaih ziec longc douz buov ziec fongc horc weic ndaang nyei qiex horpc Ziouv nyei hnyouv. Da'faam yiemc, yaac mbuox ninh mbuo, Naaiv se meih mbuo oix zuqc longc douz buov ziec fongc horc bun Ziouv nyei ga'naaiv. Oix zuqc hnoi-hnoi longc i dauh maiv waaic fangx doix hnyangx nyei ba'gi yungh gouv dorn. Da'feix yiemc, lungh ndorm ziec dauh, nziemh yaangh ziec dauh. Da'hmz yiemc, mouz dauh oix zuqc longc i morqv mbuonx-muonc zorpc jienv yietc gorngc ga'lanv biouv njapv daaih, njapc daaih nyei youh caux jienv buov ziec. Da'luoqc yiemc, yiem Sinaai Mbong wuov zanc hnangv naaiv liepc daaih, zanc-zanc longc douz buov ziec fongc horc weic ndaang nyei qiex horpc Ziouv nyei hnyouv. Da'cietv yiemc, ziec nyei mouz dauh yungh dorn oix mbienv nzuonx bung oc. Zuqc yietc dauh maaih gorngc a'ngunc diuv caux jienv ziec yiem singx dinc ciev ziec bun Ziouv. Da'betv yiemc, nziemh yaangh nyei ziangh hoc liuc leiz da'nyeic dauh yungh gouv caux jienv hnangv lungh ndorm fongc horc nyei laangh ziqc caux ciev ziec nyei ga'naaiv. Naaiv se longc douz buov ziec fongc horc nyei ga'naaiv weic ndaang nyei qiex horpc Ziouv nyei hnyouv. Dingh gong hnoi ziec nyei ga'naaiv. Juov yiemc, dingh gong hnoi oix zuqc longc i dauh maiv waaic fangx doix hnyangx nyei ba'gi yungh dorn caux biei morqv bienx mbuonx-muonc zorpc jienv ga'lanv youh caux ciev ziec nyei ga'naaiv yietc njiec ziec. Da'ziepc yiemc, naaiv se norm-norm dingh gong hnoi buov ziec nyei ga'naaiv. Corc aengx maaih hnoi-hnoi buov ziec caux jienv nyeic yietc njiec siev ziec nyei ga'naaiv. Norm hoc dauh gorngv hlaah gorn ziec nyei ga'naaiv. 11 yiemc. Mouz hlaax saeng-yietv hnoi oix zuqc longc i dauh ngongh gouv caan yietc dauh ba'gi yungh gouv caux siec dauh doix hnyangx nyei ba'gi yungh gouv. Yietc zungv maiv waaic fangx nyei. 12 yiemc. Yietc dauh ngongh gouv caan oix zuqc maaih juqv morqv bienx mbuonx-muonc zorpc jienv ga'lanv youh zoux ziec nyei laangh ziqc. Weic wuov dauh ba'gi yungh gouv yaac oix zuqc maaih i morqv mbuonx-muonc zorpc jienv ga'lanv youh zoux ziec nyei laangh ziqc. 13 yiemc. Mouz dauh ba'gi yungh dorn yaac oix zuqc longc yietc morqv mbuonx-muonc zorpc jienv ga'lanv youh zoux ziec nyei laangh ziqc. Naaiv se longc douz buov ziec fongc horc nyei ga'naaiv weic ndaang nyei qiex horpc Ziouv nyei hnyouv. 14 yiemc. Mouz dauh ngongh gouv caan oix zuqc maaih i gorngc a'ngunc diuv caux jienv ciev ziec. Yietc dauh ba'gi yungh gouv oix zuqc maaih yietc gorngc lengh. Mouz dauh ba'gi yungh dorn oix zuqc maaih yietc gorngc. Naaiv se nyungc-nyungc, naaiv se hnyangx-hnyangx hlaah hlaax saeng-yietv hnoi oix zuqc buov ziec nyei ga'naaiv. 15 yiemc. Yaac oix zuqc ei hnoi-hnoi ziec nyei ziec longc lengc jeiv aengx longc dauh yungh gouv ziec bun Ziouv weic fiqv zuiz. Maiv an bingv nyei njuov nyei zipv ziec nyei ga'naaiv. Beiv mangc Lewi 23 zaang da'5-8. 16 yiemc. Zih hlaax 14 wuov hnoi oix zuqc jiex siex maengc zipv. 17 yiemc. 15 wuov hnoi oix zuqc jiez gorn jiex siec hnoi nyei zipv. Naaiv deix siec hnoi gu'nyuoz oix zuqc nyanc maiv an bingv nyei njuov. 18 yiemc. Daauh hnoi oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix, yaac maiv dungx zoux haaix nyungc hnoi-hnoi zoux nyei gong. 19 yiemc. Yaac oix zuqc longc i dauh ngongh gouv caan yietc dauh ba'gi yungh gouv caux siec dauh doix hnyangx nyei ba'gi yungh dorn yietc zungv se maiv waaic fangx nyei longc douz buov ziec fongc horc bun Ziouv. 20. Yietc dauh ngongh gouv oix zuqc maaih juqv morqv bienx mbuonx muonc zorpc jienv ga'lanv youh zoux ziec nyei laangh ziqc. Weic wuov dauh ba'gi yungh gouv yaac oix zuqc maaih i morqv mbuonx muonc zorpc jienv ga'lanv youh zoux ziec nyei laangh ziqc. 21. Mouz dauh ba'gi yungh dorn yaac oix zuqc maaih yietc morqv mbuonx muonc zoux ziec nyei laangh ziqc. 22. Yaac oix zuqc longc dauh yungh gouv ziec weic fiqv meih mbuo nyei zuiz. 23. Oix zuqc liuc leiz naaiv deix tipv yiem tipv mangc zien, tipv jienv ndorm-ndorm buov ziec nyei ga'naaiv. 24. Siec hnoi gu'nyuoz oix zuqc hnoi-hnoi liuc leiz naaiv deix nyanc hopv longc douz buov ziec fongc horc weic ndaang nyei qiex horpc Ziouv nyei hnyouv. Corc oix zuqc aengx maaih hnoi-hnoi buov ziec nyei caux ciev ziec nyei yietc njiec ziec. 25. Taux da'cietv hnoi aengx gapv zunv zoux leiz-baaix, yaac maiv dungx zoux haaix nyungc hnoi-hnoi zoux nyei gong. Nzaangc jieqv. Siou siang-mbiauh nyei zipv. Beiv mangc Lewi 23 zaang 15 yiemc mingh taux 22 yiemc. 26 yiemc. Fongc horc daauh torngx laangh ziqc wuov hnoi doix jiex siang-mbiauh nyei zipv. Daauh hnoi meih mbuo dorh siang-mbiauh daaih fongc horc Ziouv wuov zanc, oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix, yaac maiv dungx zoux haaix nyungc hnoi-hnoi zoux nyei gong. 27 yiemc. Oix zuqc dorh i dauh ngongh gouv caan yietc dauh ba'gi yungh gouv caux siec dauh doix hnyangx nyei ba'gi yungh gouv dorn ziec weic ndaang nyei qiex horpc Ziouv nyei hnyouv. 28. Yietc dauh ngongh gouv caan oix zuqc maaih juqv morqv bienx mbuonh muonc zorpc jienv ga'lanv youh zoux ziec nyei laangh ziqc weic yietc dauh ba'gi yungh gouv oix zuqc maaih i morqv. 29. Mouz dauh ba'gi yungh gouv dorn yietc dauh yietc morqv. 30. Yaac oix zuqc longc douz, longc yietc dauh yungh gouv ziec weic fiqv zuiz. 31. Cuotv liuz naaiv deix buov nyei caux jienv yietc njiec ciev ziec nyei corc aengx maaih hnoi hnoi buov ziec caux jienv yietc njiec ziec nyei laangh ziqc. Naaiv deix ziec nyei saeng-kuv yietc zungv oix zuqc maiv waaic fangx nyei. Tov meih mbuo haaix dauh tengx yie chia sẻ oc. Yie doqc dorngc, daauh nzunc yie doqc dorngc, mv baac da'nyeic nzunc wuov yie aengx doqc zuqc mi'aqv. Liuz nor meih mbuo longc hnyouv, longc noic nyei doqc, longc noic nyei zimh. Dih hnoi meih mbuo yaac haiz aqv. Cong-mengh se yiem naaiv Ging-Sou. Haaix dauh oix longc cong-mengh, mbuo zuqc doqc Ging-Sou nor mbuo duqv Tin-Hungh nyei cong-mengh aqv. Tov meih mbuo longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ yietc dauh mbuox yietc dauh yaac dongh meih mbuo tengx yie chia sẻ nyei mienh, Tin-Hungh yaac oix ceix fuqv meih mbuo oc.